Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, un seul Dieu, Amen. Chers frères et sœurs, permettez-moi d'aborder la troisième et dernière partie de notre thème, l'amour du Sauveur dans l'Ancien Testament. Dans le livre du Cantique des Cantiques, Dieu appelle l'âme humaine sa bien-aimée, et l'âme humaine appelle Dieu son bien-aimé, et les deux partagent un amour réciproque. D'abord, Dieu appelle l'âme humaine sa bien-aimée. Le Seigneur compare sa bien-aimée à une jument attelée au char de Pharaon et la trouve redoutable comme des bataillons. Dieu trouve sa bien-aimée belle. Il lui dit « Que tu es belle, ma bien-aimée, que tu es belle, tes yeux sont des colombes. Lève-toi, ma bien-aimée, ma belle, viens, ta voix est douce et charmante ton visage, belle comme la lune, que tu es belle, que tu es charmante, ô amour, ô délice. » Dieu trouve sa bien-aimée parfaite et sans faute. Ouvre-moi, ma sœur, mon amie, ma colombe, ma parfaite, car ma tête est couverte de rosée, mes boucles des gouttes de la nuit. Tu es toute belle, ma bien-aimée, et sans tache aucune. Le Seigneur décrit sa bien-aimée comme une colombe, symbole de sa simplicité. Unique est ma colombe. Il compare également ses yeux à des colombes. Dieu appelle sa bien-aimée sa fiancée au sens d'épouse. Tu me fais perdre le sens, ma sœur, ô fiancée, que ton amour a de charme, ma sœur, ô fiancée. Tes lèvres, ô fiancée, distillent de miel. Tu es un jardin clos, ma sœur, ma fiancée, une source fermée, une fontaine scellée. Quelques autres qualités que Dieu trouve à sa bien-aimée. Qui est celle-ci qui surgit comme l'aurore, belle comme la lune, resplendissante comme le soleil, redoutable comme des bataillons. Dieu étreint sa bien-aimée dans ce monde symbolisé par le désert. Qui est celle-ci qui monte du désert appuyée sur son bien-aimé? Comme des colonnes de fumée, parfumées de myrrhe et d'encens, et de tous les aromates des marchands. Son bras gauche est sous ma tête et sa droite m'enlace. L'âme humaine appelle Dieu mon bien-aimé. Mon bien-aimé est beau et délicieux. Que tu es beau, mon bien-aimé, combien délicieux. C'est pour cela que je chante pour mon bien-aimé, je chanterai à mon bien-aimé un cantique. Et je lui donne mon amour. Viens, mon bien-aimé. Allons au champ. Là, je te donnerai mon amour. Tout ensemble, nous, les âmes, lui donnons notre amour. Son intérieur pavé d'amour par les filles de Jérusalem. Et nous nous souviendrons aussi de l'amour de notre bien-aimé. Tu seras notre joie et notre allégresse. Nous nous souviendrons de tes amours. C'est avec raison que l'on t'aime. Mon bien-aimé frappe à la porte de mon cœur. Je dors, mais mon cœur veille. J'entends mon bien-aimé qui frappe. Ouvre-moi, ma sœur, mon amie, ma colombe, ma parfaite, car ma tête est couverte de rosée, mes boucles des gouttes de la nuit. Il attend ma réponse. Mon bien-aimé a passé la main par la fenêtre, et mes entrailles se sont émues pour lui. J'ai cherché des excuses. Je n'ai pas répondu immédiatement à sa demande, alors mon bien-aimé m'a abandonné pour un moment. J'ai ôté ma tunique. Comment la remettrai-je? J'ai lavé mes pieds. Comment les salirai-je? Je me suis levé pour ouvrir à mon bien-aimé. Et mes mains distillent de la myrrhe. J'ai ouvert à mon bien-aimé, mais mon bien-aimé s'en était allé, il avait disparu. Je l'ai cherché et je ne l'ai point trouvé. Je l'ai appelé et il ne m'a point répondu. Et maintenant, c'est moi qui le cherche.
Sur ma couche, la nuit, j'ai cherché celui que mon cœur aime. Je l'ai cherché, mais ne l'ai point trouvé. Je me lèverai donc et parcourrai la ville, dans les rues et sur les places, je chercherai celui que mon cœur aime. Je l'ai cherché, mais ne l'ai point trouvé. Dis-moi donc, toi que mon cœur aime, où mèneras-tu paître le troupeau? Où le mettras-tu au repos à l'heure de midi? Bien que je cherche mon bien-aimé, je suis à lui et je lui manque. Je suis à mon bien-aimé et vers moi se porte son désir. Je l'ai cherché si longtemps que je suis tombé malade d'amour. Je vous en conjure, filles de Jérusalem, si vous trouvez mon bien-aimé, que lui déclarerez-vous que je suis malade d'amour? Toutes les autres âmes cherchent avec moi mon bien-aimé. Où est parti ton bien-aimé? Ô la plus belle des femmes, où s'est dirigé ton bien-aimé que nous le cherchions avec toi? Lorsque je l'ai enfin trouvé, je ne l'ai plus lâché. Les gardes qui font la ronde dans la ville m'ont rencontré. Avez-vous vu celui que mon cœur aime? À peine les avais-je dépassés, j'ai trouvé celui que mon cœur aime. Je l'ai saisi et je ne l'ai point lâché. Et j'ai supplié les filles de Jérusalem, ici les autres âmes, je vous en conjure, filles de Jérusalem, n'éveillez pas, ne réveillez pas mon amour avant son bon vouloir. Mais qui est mon bien-aimé? Mon bien-aimé, selon le livre des Cantiques, est blanc et rouge. Il est écrit, mon bien-aimé est blanc et vermeil, rouge. Il se distingue entre 10 000. Rouge, car il m'a purifié, il a lavé mes péchés par son sang, et ainsi je suis devenu tout blanc. Purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur, lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. C'est pour cela qu'après le baptême, le nouveau baptisé est vêtu d'une tunique blanche et d'un ruban rouge. Mon bien-aimé est plein de douceur et de charme. Son palais est la douceur même, et tout en lui n'est que charme. Tel est mon bien-aimé, tel est mon époux, fille de Jérusalem. Mon bien-aimé est unique et incomparable. Qu'a donc ton bien-aimé de plus qu'un autre, ô la plus belle des femmes? Qu'a donc ton bien-aimé de plus qu'un autre? Qui est celle-ci qui monte du désert appuyée sur son bien-aimé? Le Christ, l'unique et l'incomparable Sauveur, est donc le seul bien-aimé de toute l'Église et de chaque âme qu'il aime. C'est pourquoi elle ne s'appuie que sur lui dans le désert de ce monde. Comme conclusion, chers frères et sœurs, Dieu et l'âme humaine partagent un amour réciproque. Elle est malade d'amour pour son Sauveur et lui accourt vers elle. Je suis malade d'amour. C'est la voix de mon bien-aimé. Le voici. Il vient, sautant sur les montagnes, bondissant sur les collines. Nous nous appartenons l'un à l'autre. Je suis à mon bien-aimé, et mon bien-aimé est à moi. Nous nous appelons mutuellement bien-aimés. Comme le lys entre les épines, telle ma bien-aimée entre les jeunes filles. Comme le pommier parmi les arbres d'un verger, ainsi mon bien-aimé parmi les jeunes hommes, j'ai désiré m'asseoir à son ombre et son fruit est doux à mon palais. Permettez-moi de faire une petite prière avec vous, et c'est ainsi que mon âme parle au Seigneur. Seigneur, tu es mon bien-aimé et le bien-aimé de toute l'Église.
Tu nous as aimés avec générosité et ton amour est inestimable. Tu nous as aimés d'un amour éternel bien avant notre naissance et bien avant notre existence. Par ton amour, tu as couvert toutes nos offenses. Tu nous as gardés et tu nous as appelés tes bien-aimés. À cause de ton amour pour nous, Seigneur, tu t'inquiètes pour nous. Tu nous avertis et lorsqu'il le faut, tu nous punis. Malgré nos faiblesses et nos péchés, tu vois chacun de nos âmes belles, parfaites et sans faute, simples, resplendissantes, pures et redoutables. Nous nous appuyons sur toi, Seigneur, toi que notre cœur aime, tu es beau et délicieux. Tu frappes à la porte de mon cœur et tu attends ma réponse. Et comme je cherche des excuses pour éviter ta rencontre, tu m'abandonnes pour quelque temps. Alors c'est moi qui te cherche, toi que mon cœur aime. Et lorsqu'enfin je t'ai trouvé, jamais plus je ne t'ai lâché, ô mon bien-aimé. Ton palais et la douceur même, et tout en toi n'est que charme, j'ai désiré m'asseoir à ton ombre. Seigneur, tu es unique et incomparable, mon bien-aimé et le bien-aimé de toute l'Église. Lorsque tu me vois malade d'amour pour toi, hâte-toi et viens vers moi, Seigneur. Mets ton bras gauche sous la tête et ta droite enlace-moi, afin que nous clamions tous dans ce grand jour, en te voyant crucifié pour nous, je suis à mon bien-aimé et mon bien-aimé est à moi, à toi, tout l'honneur et toute gloire maintenant et pour toujours et dans les siècles des siècles. Amen.